Ito na mga nakuha namon, guys, nga mga pangtion. Ginbabrasan na na akon anak nga buotan kay gusto niya kaunon. Amo, naghihinigaw ito hiya pagpipinanhamis ito kay Asus Maria Santimaan kay ito the best nga makaon talaga ito. Amo nga obligado hiya maghamis. So, amo ito hiya kadamo nang nakuha. Di ba? Sige na, pakita, pakita ta. Oh, agada nga pangtion. Magpapabalas na liwat kita yana. Siyempre, di mawawara ini aton nga mga gulay, nga aton mga kinawat ngadto. Kay siyempre, marasa ini hiya pag imo ini ti hatukan, aw, hatukan. Aton ini haluan hin mga gulay ni aton pangtion. Ngan adi pa an isda nga ginpamukotan han akon bugto. Siyempre, ginhatag na la ito niya ha akon. Thank you very much han akon brother. Shout out ha imo. So, adi na, guys. Ighahalo ta na it aton baga sinisli nga pangtion kay marasa ini hit sabaw. Guys, an amon ginluto. Adi nag-una-una na an bata nga gusto an pantion na la iya tiya sara. Kay agresibo maghikakukuha nin tawon kay oho kita na gud. Bis nagkukuruan, nag-aarasungsong agi daw.